Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kembali lagi ke kelas Ustaz Azlim. Apa kabar anak-anak semua? Semoga sehat bersama keluarga di rumah. Oke, hari ini kita akan sambung kita punya pelajaran dalam bahagian Al-Quran Tilawah Unit 8 Bacaan Idgham. Bacaan Idgham. Oke, dalam bacaan idgham ini boleh buka buku teks muka surat 29 dan ke surat 30. Oke, dalam bacaan idgham ini ada 3 bahagian yang kita akan belajar. Yang pertama ialah bacaan idgham ma'al ghunnah. Yang kedua, idgham bila ghunnah. Dan yang ketiga, idgham syamsi ataupun alif lam syamsiyah. Oke, kita akan mulai yang pertama. Bagian Al-Quran Unit 8 Bacaan Idgham muka surat 29. Nomor 1, baca dengan betul. Baca dengan betul. Bacaan Idgham ma'al ghunnah. Oke, kita tengok dulu infonya di bawah. Info di sini. Nun mati atau tanwin, dua baris atas, 2 baris bawah, dan 2 baris depan, berjumpa dengan 4 huruf ini: ya, waw, mim, nun. Huruf ya, waw, mim, dan huruf nun. Oke, cara bacaannya memasukkan sebutan nun mati atau tanwin ke dalam huruf selepasnya dan dibaca secara idgham beserta dengung. Oke, kita mau tengok cara bacaannya. Jom tengok dia punya contoh di atas. Oke, di sini ada 4 contoh untuk 4 huruf: ya, waw, mim dengan nun. Oke, contoh yang pertama, ya. Huruf yang pertama, ya. Contohnya, may yaqulu, may yaqulu, may. Kita tidak sebut sudah nun tu, kita akan terus masuk kepada ya, may. Dan kita panjangkan sedikit 2 harokat. Oke, untuk bacaan tanwin pula, hisabai yasira, hisabai yasira. Kita tidak sebut ban, kita akan terus masuk kepada ya, hisabai, dan panjangkan sedikit. Oke, seterusnya, yauma idzi yasduru, yauma idzi yasduru. Oke, kita tidak sebut sudah zin, yauma izin. Kita akan sebut yauma izi, zi, terus masuk kepada huruf ya. Oke, huruf yang kedua huruf waw. Oke, contohnya yang pertama, mawujida, mawujida. Nun kita tidak sebut, terus masuk kepada waw, mau, mawujida. Oke, contoh yang kedua, miskina wa yatima, miskina wa yatima. Dan contoh yang ketiga, lahabi wa tab. Oke, contoh yang ketiga, lahabi wa tab. Lahabiu. Dia baris bawah kan? Jadi baris bawah bu, terus masuk kepada waw. Kita tidak sebut lahabin, tidak. Kita akan masuk kepada waw, lahabiu watab. Oke. Untuk huruf yang ketiga huruf mim. Contoh yang pertama, wa mam ma'aka, wa mam ma'aka. Ini macam ini sama dengan yang huruf mim bertasydid itu, kita cuma masukkan huruf ini punya bunyi ini sama dengan yang macam kita belajar huruf mim bertasydid. Nun kita buang, terus saja masuk kepada huruf mim di depannya. Wamam, kita tidak sebut waman ma'aka, tidak. Dia akan sebut wamam ma'aka. Oke. Contoh yang kedua, ismam mubina, ismam mubina. Oke, itu contoh yang kedua. Dan contoh yang ketiga,
hablum mim masad, hablum mim masad, hablum, lum kita terus masuk kepada huruf mim, tidak sebut lun lagi, hablum, hablum mim masad. Oke, seterusnya huruf nun. Nun, contoh yang pertama, faman nakasa, faman nakasa. Contoh yang kedua, siddiqan nabiyya, siddiqan nabiyya. Dan contoh yang ketiga, yauma izin na'imah, yauma izin na'imah. Oke, itu ialah cara bacaan untuk idgham ma'al ghunnah, idgham ma'al ghunnah. Seterusnya buka pula muka surat 30, buku teks. Oke, nomor 2, perhatikan dan baca dengan lancar. Ini untuk idgham bila ghunnah. Idgham bila ghunnah, kita tengok dulu infonya di bawah. Nun mati atau nun nun mati atau nun sakinah ataupun nun berbaris sukun ataupun tanwin, 2 baris atas, 2 baris bawah dan 2 baris depan berjumpa dengan huruf ro dengan lam. 2 huruf saja, ro dengan lam. Cara bacanya, memasukkan sebutan nun atau tanwin ke dalam huruf ro dan lam tanpa dengung. Tanpa dengung maksudnya tanpa gitu. Itulah namanya yang ini idgham bila ghunnah, maksudnya idgham yang tidak payah didengungkan, bila tanpa. Yang tadi kita belajar idgham ma'al ghunnah, idgham yang bersama ma'al, bersama dengan ghunnah, dengung. Tapi yang kedua ni idgham bila ghunnah, idgham yang tidak ada dengungnya. Oke, kita tengok dia punya contoh di atas ni, huruf ro dengan huruf lam. Huruf yang pertama huruf ro, contohnya mir rabbika, mir rabbika. Oke, terus masuk ya, mir tidak payah panjang. Oke, mir rabbika. Oke, contoh kedua, ghafurur rahima, ghafurur rahima. Kita tidak sebut ghafuran rahima, tidak. Kita akan terus sambung kepada huruf ro. Dan yang ketiga, aisyatir radiyah, aisyatir radiyah. Oke, untuk huruf lam pula. Contoh yang pertama, mil laduka, mil, tidak payah sebut nun ni, nun mati, mil laduka, terus masuk kepada huruf lam. Contoh yang kedua, malalubada, malalubada. Dan contoh yang ketiga, wailul likulli, wailul likulli. Oke, itu ialah idgham bila ghunnah. Kita masukkan dia kepada huruf ro dan huruf lam, tetapi tidak payah dengung. Oke, seterusnya kita pergi pula bagian yang ketiga, bezakan dan baca dengan betul. Bezakan dan baca dengan betul. Oke, di sini bagian idgham syamsi ataupun alif lam syamsiyah. Idgham syamsi ini kita tengok dulu infonya. Oke, tengok info. Yang ini lambang ditulis, maksudnya ada ditulis tetapi dibaca. Yang ini pula lambang dibaca. Ini lambang ditulis dan ini lambang dibaca. Oke, tengok dalam tulisan alif lamnya ada ditulis, tetapi kalau dibaca alif lamnya tidak ada, dibuang. Oke, itulah namanya idgham syamsi ataupun alif lam syamsiyah. Kita tengok contohnya sini. Ada 4 ayat, tapi dalam satu ayat itu ada yang 2, ada yang 1. Oke, contoh yang pertama, wadduha, wadduha, wallaili iza saja, wallaili iza saja. Oke, tengok yang pertama, wadduha. Alif sini dengan lam tidak disebut langsung, dia terus masuk kepada huruf dot. Itulah namanya idgham syamsi. Yang 2 ni tidak disebut, dia cuma ada dalam tulisan. Begitu juga di sini alif
tidak disebut, tetapi lam di sini disebut. Kenapa? Sebab sebenarnya di sini ada dua lam. Lam yang pertama itu tidak disebut pun. Lam yang kedua sahaja disebut dan disyaddahkan. Okey, itu walaili. Walaili sepatutnya ada satu lam lagi di sini, tetapi dia telah disyaddahkan. Okey, contoh yang kedua. Wattini wazzaitun. Wattini wazzaitun. Okey, tengok di sini macam biasa, alif dan lam tidak disebut, waw terus bersambung dengan huruf ta. Begitu juga di sebelah, alif lamnya tidak disebut, waw terus bersambung dengan huruf zai. Wattin wazzai. Begitu. Contoh yang ketiga pula. Tanzilal azizir rahim. Tanzilal azizir rahim. Azizir, azizir. Terus ke ro di sini, alif lamnya tidak disebut. Okey, contoh yang keempat. Yauma yakunun nasu kal farash. Yauma yakunun nasu kal farash. Okey. Yauma yakununna, alif lam tidak disebut, nun terus bersambung dengan nun di sini. Alif lamnya cuma ada dalam tulisan tetapi tidak pada bacaan. Okey. Jadi ada 3 sudah kita belajar hari ini untuk bacaan idgham. Yang pertama idgham ma'al gunnah, yang kita baca dengan dengung, ada 4 huruf, ya, waw, mim, nun. Okey, nun mati ataupun tanwin berjumpa dengan ya, waw, mim, nun. Seterusnya yang kedua pula idgham bila gunnah, nun mati atau tanwin berjumpa dengan ra dengan huruf lam. Dan yang ketiga pula yaitu idgham syamsi ataupun alif lam syamsiyah, ialah ada beberapa huruf yang ditulis dia punya alif lam tetapi tidak dibaca. Okey, itu ialah 3 pelajaran, 3 bacaan idgham yang kita belajar hari ini. Kita berjumpa lagi pada masa yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.